Amtereng pen Chinthong kacheleng atovar arve kethe-o ajok tovar an lang kanglum. United KSA West Karbi Anglong District aro keseng amei kangni pon. Kardom, pini Nilip Hills News Karbi Anglong thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Non malom arve kethe kachimit mepin pen ajok Amtereng pen Parchet Langsampri pu adim along inglong pen lang nangkili kethepik ajok Chinthong asor tovar kedam kaphere nang asonsi do. Athe menmen arlong thedung ason nang ingrai na pu pen amat tovar kachelat atum kaphere nang. Baithalangso pen Khorsing Teron. Jakhong niphai 16 arni Dongkamukam Irrigation IB along UKSA West Karbi Anglong District aro ansose kepangtang ponthuji aphan puthot keseng amei pedoponlo. Labangso amei UKSA tiripi dunmeiphu Jirsong Timung ahin pensi mei charipon. So amei along tiripi ameiphu Roton Terang, Convenor 24 Plus asong kongchunbang Klirdap Terang Dili, abarim chunbang Hombor Bey, Harsing Hanse dihin rimbang, anparta tiripi klembang Ajoy Inghi, Harmon Taro, Amir Bey atum chetongdun. Penang an alam chingvai ponsi puthot UKSA West Karbi Anglong District aro kechari thuji aphan non ako aphan arpu pekponthu. Meiphu Sarlongki Teron, chunbang Longsar Teron, dunmeiphu Rupson Teron, rap chunbang Tilisram Bey, dihin rimbang Janta Singnar aphan arpu pekpon. Sonsi kevangji arni executive amei kedo ahutsi full member setame papleng ponthupo pusi pachini. Bangso amei mesen pen ingsamjin pen pachunponlo. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, Hills News, Karbi Anglong. Chesong yok, close long re. Itum abang ke, pane ke chesong na itum abang ke ni. Pilo na. Lasi, songjapo, kado itum ta kena, pa itum ni chipa binang ne, komat itum nang putai, lai ke, Latum life chepaborbad pen pusi nangpuli. Lahai keklem ke thangta lele. Ale do re hala itum along le kon do hala bak le chematha thepin lo. Hala itum akenangsot kopi pima ke kon lam lo. Are mati. Eke lasonsi puli, nangtum ke thangta. Confidence doji ma ave. Doji dode ke, kang si responsible lo. La pachun detji, pachun detji pusitame itum adat lo. Kedamtang ke, Karbi Anglong Autonomous Council ta voter list atum ke nangklemji pu ke ahe. Alam ke mata ningje ahe. Ta pini arni abang ke, alam ke ningje ahe atum abang si, isi ke palai ke si ke bor-bor pano. Te, kapachunji aphan nangdeng ke phan. Isi step ke success lo. Governor lo pen laso ke Chief Minister a level lo nang bahai lo. Chief Minister a level lo bahai lo pute itum non ke suspend ante. So kutha kabar ke off record. Chingrumpet participatory from the United Karbi Student Association pen, West District Committee puthot arpu kechelap lapen akimi bangso abuda si nelitum chingvai pon, lapen non aphrang keklem kedamji aphan labangso keso abur lapen atum dotang de nelitum kachesong ponji aphan, ayo ta chesong ponlo, chingvai ponlo. Okay, non aphrang pima ilitum kachesong ini laso aputhak ilitum chingvai pon dinglo, kadokave pen ilitum pen danglo, ladak ilitum West District Committee pensi chingvai ponlo. Okay, la-ansi ilitum non kevangji kachesong pon ilitum chingvai ponlo. Pini la Central Committee pen mama pon. Pini ladak nangchetong dun President akehai Ratan Terang, lapen Wangchungbang akehai Kerap Terang, lapen Duthulang, la Central along ke ma la. United Karbi Student Association ahin pen sitame, akehai Mountain Singh aphan sitame, ilitum ahin pen chiningri pon sulo. Prapjin pen alangli recho ahem damsi alangliphan diya chehan nangji lapen nang pen abang sitame officer nangji. Athe ke inut recho aphan ko pen komarli pu abang ke lake chedon lake. Lasi alangli inut Karbi Anglong Autonomous Council along nang budget ke abang ko, lasi alangli koson ma alangli Karbi Anglong Autonomous Council along nangji lason thakthak. Ilitum Karbi akhei along recho si mane ke alangliphan sitame mesen pen man pen chipi nangji lapen non prapjin pen alangli ahem nang. Bagi la ari lason kubom pulote ni, song aram, song aram attack lapen. Jongsi nanglitum, jongsi Monsing Timung ahin pen alangliphan diya chohang amde pulote nanglitum athak ning pon. Nelitum song aron ateng pen lapen constitution aron ateng pen lapen customary law aron ateng pen alangtum aphan sitame, nelitum ko-an ma ardi chipi-un pen alangtum aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame nelitum aphan sitame chiningri pon puji lapen prapjin pen alangliphan sitame nelitum diya chehang pulote executive member pen sitame alangliphan ke than pen. Lapusi kangton pon-iklo, lang-ikbom tame Hills News Karbi Anglong, Karbi.